Cars cristifideivels en Cristus. La pandemia da corona globala exista ancora adina sco ina memoria. L'uiara dalla Russia cun l'Ucraina ha ussa mo secunda prioritad. Israel-Hamas stat sin l'emprema plazza. Mira adina puspei survegnan process caotics il surmaun e disfan quei che carstgauns han baghegiau si en temps da paisch. Il secretari general dall'UNO, Antonio Guterres, ha detg dacuort: Il mund vegn diltuttafatg ord siu esser en vesta allas tensiuns globalas che creschan. Gie nies mund daventa adina pli inhumans. Cun quel evangeli dad oz Jesus confronta nus quellas situaziuns da nies mund actual cun in camond dalla carezia per Diu e pil concarstgaun. El messadi da Jesus schai la forza che lai reussir a nus la viulta e nuova entschatta. Il tema central dallas lecziuns per il trentavel dumengia dil temps ordinari ein ils pli impurtont contament dalla Bibla, numnadamein da dar ina risposta alla carezia da Diu per nus. Quei savein nus far cun carezar a Diu e lu transmetter quella carezia cun veser el en nies proxim. Nossa carezia per Diu vegn examinada entras la moda e la maniera co nus carezein nies proxim el mintgadi. Cun quel intent quell'emprema lecziun per questa dumengia ord il cudisch Exodus declara il secund ault contament, numnadamain da carezar il concarstgaun sco sesez, principalmein quels ils disvantagius. Ella secunda lecziun lauda igl apiestel Paul quels da Tessalonic pigl effect positiv da lur exempel da carezar in l'auter, sco quei che Jesus veva cumandau ad els. Ed egl evangeli colligia Jesus il camond dalla carezia per Diu cul camond dalla carezia proximala e numna il resultat il contament dalla pli gronda muntada per nossa veta cristiana. Jesus suttastreha il principi che nus dueien carezar nies proxim sco nusezs. Sco affons da Diu essan nus tuts semeglions a Diu. Honorar la semeglia da Diu vul dir honorar el. La carezia per nies proxim duei pia buc sebasar mo sin sentiments, mobein sin ovras. Entras quellas duein nus parter la carezia nunmeritada che Diu regala a nus mintga di. Cars presents, quels patratgs dallas lecziuns dad oz selaien declarar bein cun in per auter plaids. Per exempel, a Calcutta ell'India dat ei in'avdonza d'affons che senumna Shishubhavan, avdonza d'affons, ch'ei vegnida instradada dalla sontga Mumma Teresa da Calcutta. Quella vegn administrada vinavon da sia communitad. Vid in preit dalla casa penta ina tabla cun scret si: Carstgauns ein irraziunals, buc logics ed egocentrics. Carezia tuttina els. Sche ti fas dil bien vegn ins a far renfatschas che ti hagies intenziuns egoistas. Fai tuttina dil bien. Sche ti has success, gudegnas ti fauls amitgs e vers inimis, hagies tuttina success. Il bien che ti fas vegn schon damaun ad esser emblidaus. Fai tuttina dil bien. Sinceradad ed aviartadad fan tei blessabels. Seigies tuttina sincers ed aviarts. Quei che ti has baghegiau si sur onns ora sa vegnir destriu sur notg. Baghegia tuttina si. Carstgauns che drovan propi agid savessen attaccar tei, sche ti emprovas da gidar. Gida tuttina ils carstgauns. Dai al mund il meglier che ti has e ti vegnas a survegnir fridas. Dai tuttina al mund il meglier che ti has. Ei la carezia che Jesus declara egl evangeli dad oz. Alla finiziun ei dat ina legenda transmessa dalla baselgia tumpriva sur dil priedi da sis plaids da sogn Gion igl apiestel dil carezau giuvnals da Jesus. Quella legenda di che sogn Gion vegnivi purtaus mintga dumengia el miez della cuminonza ch'era seradunada per celebrar il survetsch divin ella baselgia d'Efesus, nua che sogn Gion ha passentau ses davos onns. La cuminonza cuscheva dil tuttafatg, schegie ch'els savevan gia tgei che sogn Gion levi dir. Lu scheva sogn Gion ils plaids: Mes cars affons, carezai in l'auter. Adina ed adina repeteva Gion quels plaids entochen ch'el vegneva staunchels. E negin che susdava ni mirava sin l'ura ni mirava en siat uanauns. Els tedlavan a sogn Gion. Adina cu sogn Gion perdegava e turnava a perdegar il priedi da sis plaids: Mes cars affons, carezai in l'auter. Cars cristifideivels, ferton che uiara e malruasseivladad sederasan sil mund, vivin nus cun agid da quei priedi da sis plaids ed urein vinavon communablamein per la paisch en nies mund che la cardientscha en Diu duei vegn diregiaus en carezia. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus, a vus tuts, tut bien, stei sauns, ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon biaras fiastas.